Hi, hello, Kardom, Namaskar. Welcome to my YouTube channel. Kado ko vejir pijir podum da me phun phan lang bodi. Ke dam tang anna video ke nali tuma phan lang sun sinapak lang ponlo sida pi niya bang ke break jack sinali tuma phan napak lang ponji. Lasi kado ko veta video skip rinon nang lang don bomon nang thek don long po. Pini kidamji bangke Manja kettle demonstration farm along sidamji lasi penang tumke kachini ne do lang kettle demonstration farm kopila lasi kachini je phanang lang donon kettle demonstration kopima lakena le tum labang so video long lang ote kaddo ko alam chini po to tangte palisina lapen dam sina நீ என் அருகில் வந்தாலே உலகம் ஏன் இருளுது பகலிரவாய் மாறுது வளைவினில் எல்லாம் வளைந்து தொலைந்து போவேனே மனம் ஒரு கணம் கொதிகலனாக தவறுகளின் இசையன மாற தொலைவுகளை தொலைப்போம் ஒன்றாய் Dimalong nang lelo de dahan lo dimalong ge jo yo ke hai du pena chitong lab lo non arlu lut po dog lo non kettle demonstration farm along nang lelo lasi kettle demonstration farm along ke ko pisi do lo ko pilo potum ta do la lasi ka chini je phan nang lang do non chini rap pel nang kettle demonstration farm long ko pilo ke do kettle demonstration farm ke lahin lo chainong hai hui ke pangreng adim lo ki bi adim lo silahai chainong aga khir source supply po silahai chainong ke lo lilo larsini tamela puson se padu po an rot po an thon bom po ki ke phi ing adim lo som si sapha pon bom po puson lo lasi alang li ke ladak duty tang abang lo lasi alang li lakadu ke bi sapha bom matha tha Arni sialong ijona chai nong long pen 5 liter long liter sialong 46 ba 48 rupees long rutangte iruma long jon crazy do tangte chikloi jon long ko an lo long ji hisab tha nalitumta Manja kettle demonstration farm konat lo kidu pulutangte dilai na tupen lewang putangte left side lo sui po lapen manja tiniali na tupen le dam putangte right side lo sui po labang so kettle demonstration farm ki dolo ke main road pen asap so arlo lut hoi nang ji kettle demonstration farm ko pilo pute la lo nonabang ke kadu kawe jirpo tumpen an isan e pathik do lasi labang so an isan churani choji phansi dam thupo so thani kor baklen tha tham no ma me chalo hala itum kachun namre red packet amul taja labang so amul taja ke lahai chai no ga khil si supply si bang packet kuri lo lasi matha tha hala da room plido I room along pen jon crazy do pudang te matha tha I jon along arni si along ke long 5 liter si long 46 ba 48 rupees long pulotang te chikloi jon along pudang te liter ko anlong ji lapen anam mate a poisa ke long ko an doji matha tha lapen hisab tha room along jon crazy do lapen room plido